Halleluiah. I aw bang bei diktak ei. Worship nuam mahmah i cianga la worship sung bang kei bang nuamsa den ka hih cianga, la bang ka sak cianga ka aw khia thei lo e. Ka aw neih zah mah tawh phat nuam zelin ka aw la a den ciang tung nawn lo zel, ka aw bei thei zel cih dan hi. Ahi zongin ah Topa in ah thahatna mah hong pia, hong pia dinga tuni ka lungkim tawk man zong hong ot sawm ing. Halleluiah. Ken pen sermon pen ot ziahziah mah nuamsa hi ngei. Pasian phatna lasak zong ot ziahziah mah nuamsa. Pasian phatna sung ahih nak le awng ziahziah ding cih pen ken tha a ngah ngiat hi ngei. Halleluiah. A tua lote zong bawlung sui bang i et tak cianga Pasian phatna ahi lo, mi bawlung khat a bem khat kituh ziahziah leltak pen ei i omna pan a awng ziahziah sam hi ve hang. Leitung vantung a bawl i Pasian, nang le kei hong nei Pasian phatna ah bang hang awng lo ding ci lo maw? Halleluiah. Halleluiah. A ngaihzawhna halleluiah. Hey! Halleluiah. I Pasian pen phattak ngiat in ah, biaktak ngiat in ah, i lasakte zong ngaih ka sa mahmah a, a zaw deuh in ah, tu-a i late bang pen ei minamte bang ci ni in ah, a niam mahmahna pan Pasian a phawk, Pasian i theih tak ciangin ah, lungdamna thu i san tak ciangin ah, tua lungdamna thu in i nuntakna pen damdam in ah hong lamsangin, vangam i tunna ciang ding bek zong hi loin leitungah i silhzia ding, i tenzia ding, kizep kipuah dan dinga kipan mukpau kampauna, mi tawh kihona, vanzatte a kipan Topan a banbana hong hilh to hi zaw hi. Ei siam in ah, ei pil in ah, ei hau in ah, i sin man le i hanciam man khawnga hihte a kithei zenzen lo. Tuma kum tam lai i pipute hun lai in ah a niam mahmahna mun pan lungdamna thu hong kigen in, lungdamna thu panin ah i kha bek hi loin i pumpi innkuan kimakaihzia a kipan Topan damdam hong khelto, hong khelto in a sang zaw ah Zomite mahmah hong tunto ngiat hi. Tuni-in ah nang le kei a sang zaw hong lamto. I kha vangam tung ciang ding bek hi loin leitung mahmah mukpau kampauna, kizepna, vaksuk vaktona, i zat ding van le nate a kipan, i om nading inn le lo a kipan Topan a ban a ban, kum khat khit kum khat pen a nuamzaw a nuamzaw hong koihto hi. Tulaitak i Zogam leitang en leng zong, i Zogam leitang mahmah zong khangto mahmah. Tuma NLD te hong uk hun sung lai bang hileh, ganzongte, gan an late, keel an late, lokuante, singek a pai singpuate, lu tawh sing kipua nawn lo, lo kikho nawn lo, cycle tawh keel an kila, cycle tawh gan kizong. Ko khua bang Suangzang le Kawl pen ni nih a kipai zel ahi ve. Khe tawh Taisawn le Taiget Tedim ni khat lam pai. A zing cianga Manlung tawh Kawl a kipai den ni nih. Tun bang hong piang hiam cihleh Suangzang pan Kawl pen zing an delh hi ziau ahi ve. Tua hileh kei theih hun ciangah ni nihin kitung ahileh kei theih ma pekpek tua ma kum tampi lai-in bang hiam cihleh ka khua uah, ka pute mah khat inah Pu Teu Kang a cih mah ahi nei veng a mi ka telkhial a leh, a theiten hong, khopiten hong zak kik a, a mi ka khial a leh maisak hen la. Ka pute mah ahi ning in. Zawngkong pai, Zawngkong pen tua hih Thangmual lam khat ahi a, hua lam paina khat hi leh kilawm bawm ite. Tua a pai leh ama paina pen Zawngkong hi napi-in aman Hong Kong ka pai ci-a hong ciah cianga khua sungah gen e. A tua zah dong ciang mete. Gunkhawm hi, hua lamah mi om lai ding hiam, khua om lai ding hiam, a cite i ve leh. Mizo gamah sum thalawh pai inah. Tua leh sing tuh ziahziah. Tangval no khat amah zong ei dan mah a khualzin ngei mel lo leh, a Mizo amau khua, Lungsuan khua a na om cip khat dan hi tuak. Ka u tawh ko pau a kiho, ei Zo pau a kiho mete. Tua ka kiho ho vua leh, tua tangval no khat in, no bang pau a pau hong ci. Ko pau a pau e ci. Aw, Mizo pau ahi lo pau dang om lai maw hong ci e. E lawm, kibang hang ei, nang zong ko sen val hi kei ci e ci hong ci na. Ka cihnopna ah, a niam mahmah i nuntakna pen, lungdamna thu in i nuntakna hong khelto, i muhzia hong khelto, i ngaihsutzia hong khelto, hong khelto, hong puahto, hong puahto. I nek i dawn mahmah zong hong puahto, nidang in ah, inn ah keu tawh mete, keupi tawh an kihop, vaimim kihop. Tua khit tak ciang bang hong pai, sikkeu ka, sikkeu nih hong pai. Tun bang hong pai, Malaysia i tun tak ciangin ah, Zangkong khawng i tun suk tak ciangin ah, sai a pai leng, chopstick Sente i thomatna, ciangkang nih tawh tep zialzial a an ne mete. Aite khawng ngaihsun leng pen, tua i Zomi movie bang en leng bang, chopstick pen tu, Kawlten tu ci na. Tua i Zomi movie a tu tawh an ne, tu a cih pen a nu in bang ci a, ka u le tu ning, ka u le ding ning, nang tawh kisai kei ci. Ai a tapan a gen pen tu a cih pen chopstick a genna. Ka cihnopna, hih zahtaka i nuntakna pen Pasian i muh khit tak ciang kilamdang e. Pasian a lot a hong lawnto e. Zogam a omte mahmah zong i vanzat kikhel ngiat e. I muhzia zong kikhel ngiat e. Ei USA lam gamdang khawnga omte sang, a mute bangin inn lama omte pen kizepzia, kipuahzia pen nasia lua ci. Pasian thupha, lungdamna thu in ah, i kha bek pen vangam tung dinga hong tan, hong sem hi loin, leitung a dingin ah i kimakaihzia ding, i gamtatzia ding, i silh i ten ding, i nek i dawn dinga kipan hong khelto hi. Halleluiah. Tua pen phattak hi a ci nuam hi ngei. Amen. Tua teng pen introduction hi phot ei maw. Nai 9 le lang sa ding hi panin ah tuni pawlpi sungah dahna kahna a khat i nei a, ahi zongin ah tuni bangbang ahi zongin ah, mente hun gelna pen pongman in ah, kizangto lai phot in ah, zing ciangin ah, zing nitak ciangin ah hehnep tutpihna i biakinn ah kizang ding hi cih zong kigen suak hang e. In ah thungetna mete phawk ni in ah, Pa Mun Sang i zi Sia Ma Hau Niang sanggamnu maw, khua, ko khua Suangzang ah hong nusia in ah tua tu laitakin ah dahna kahna a om laitak zong hi in, i na khempeuh ah thungetna mah tawh kipang in ah thu kingetpih ding hi hang. I khitui luanna, i naptui luannate khempeuh zong pen Topa mai in ah hong hehnem hi peuh le pen tua sungah lungnopna le suahtakna kizawh mahmahna om hi. Tua ahih man thungetna ah phawk den ding hi hang ci-in ah hong pulak nuam ing. Lai Siangtho Matthai a lian 8. Matthai a lian 8 a neu 26 panin a 27 hong sim ning. Jesu in, "Bang hangin tua ci lau na hi uh hiam? Na upna uh neu mahmah hi," a cih khit ciangin, tho-in huihpi le tuihualte thu pia a, a dai dide pah hi. A nungzuite in lamdang sa mahmah uh a, huihpi le tuihualte nangawn in ama thu mang ahih manin, hih mipa a bangci mi hi ding ahi hiam, a ci uh hi. Tu-a Jesu lamdang a sa mahmah, a sa mahmah. Hih mipa a bangci mi hi ding hiam? Jesu pen lamdang a sa mahmah pen midang hi lo. A kikholhpihpih, a kithuahpihpih, a sep khempeuh a mu, a nek khempeuh a nek khoppih, tui dawn le a dawn khoppih, pusuak le a pusuakpih, lum le a luppih mite mah in ah, hih mipa pen a bangci mi hiam? Jesu hihna tel zo ngiat lo. Tua man mah zong Pasian pen kha Pasian, a kimu thei lo Pasian, amah pen na mun khempeuh a om in, ci a mu thei lo i hih man mah zong Pasian hi, ci a i letkhanna pen mun khempeuh a om ahih man le lamdang ama zia le tong kithei zo ngiat lo ahih man mah zong Pasian a kici ahi ve. Hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah, a thulu pen Jesu in huihpi daisak ci-in ah, hih zong sermon a tampi za khin ni in. Ahi zongin ah ken a nuai-ah den a i sim 26 le 27 tuni-in ah hong bulphuh nuam ing. Jesu tawh kikhawl khawl khin napi in, hih nungzuite in ah hih mipa pen lamdang sa ngiat uh. Jesu pen lamdang sa, a bangci hiam hih Jesu pen ci. Tua hi leh hih lamdang a sak mahmah ma-un Jesu in ah hih a nungzuite tawh a kikholhna sungah bangbang teng na sem hiam ci-in ah ensuk hi leng, Mate, Marku, Luka, Johan sungah a lian 8 i malam siah ci ni in ah, tua takah Jesu in na lamdang a bawl tampi om in. Johan a lian 1 a neu, Johan a lian 2 a neu 1na sung bangah Kana khua mopawi tua lenggah tui a suahsakna a bawl masak penpen tua khawng ahi zongin, tua ciangin ah Matthai 4:24na panin en leng Syria gam, gambuppi sungah cina khempeuh ci mai vo. Cina khempeuh mete. Mi tampi tak pen Jesu kiangah pai in ah, Jesu in tua a pai cina khempeuh damsak ziahziah, damsak ziahziah. Jesu kiang a zuan khempeuh Jesu in ah khutna khenna, ai cisa ahi zong, lutangna ahi zong, cancer ahi zong, ai mittawte ahi zong, phak natnate ahi zong, a pai khempeuh bang natna, bang natna ci om lo. Jesu in khen nei lo. Damsak ziahziah, damsak ziahziah. A damsak ziahziah teng zong nungzuite in mu ve aw. Miphakte zong damsak ve aw, nungzuite in mu ve aw. Khebaite zong damsak hi. Miphakte zong damsak hi. Mittawte zong khua musak hi. Miphak a damsakte, mittaw a damsakte. A hihna khempeuh pen nungzuite in mu hi. Ahi hang tel zo lo. Hih pa pen a bangci mi hi ding hiam? Lamdang ve aw ci. Lamdang sa. Tuni-in ah i Pasian, i belh, i muan, i suan Jesu pen amah na khat bek le na sep theih pen, ama sep theih pen healing cih khawng bek ciang hi loin, amah pen na khempeuh, leitung mi khempeuh adingin, leitung adingin ah singlamteh tungah hong kipia hi i cih mah bangin, ama sep theih pen na khempeuh zo khin, sem khin. Tua manin zong a nungzuite mahmah in zong a kikholh hun sung khempeuh tel zo mahmah lo. Tel zo mahmah lo. Den a i sim Matthai a lian 8 a neu 27, 27na pan hong leh et kik leng. Huihpi le tuihualte nangawn in ama thu mang, hih mipa a bangci mi hi ding hiam ci-in ah tua nungzui teng kikum kei. Kikum kei ahihna. Hih nungzuite in ah Jesu um napi-in, Jesu muang napi-in, aw hih pen Pasian Tapa, Johan in ah a gen, kamsang Isaiah in a gen, hih pa hi cih pen amau thei ahi ve. Ahi hang a nuntakna uah a veksekin a ci mai ni, a tawntungin ah amau zong a letkip zawh loh hun pen na na tam mahmah, na na tam mahmah. Ahi hang nungzuite'n a letkip zawh loh tawh pen Jesu in nusia loin, ahi hang amau pen kua'n lenkip hiam? Jesu in lenkip ahi ve. Halleluiah. Jesu in lenkip hi. Nungzuite nei le khatvei tak ciangin ah Jesu pen a mangngilh thei zel. A nasepna uh hong en to leng Jesu in ah nungzuite, sawltak teng sawlkhia in ah va pai un ci sawlkhia. Amau zong a paina uh ah dawi khawng hawlkhia, cina khawng damsak, na lamdang khawng bawl ziahziah. Jesu in vangliatna na na pia. Tua bang hong sep tak ciangin ah inn hong ciah kik tak ciang amau zong a nuam kisa kei hi, kisa kei. Topa ka paina uh ah tua bang, tua bang cina damsak ung, miphak damsak ung ei, misi thosak ung ei, natna tuamtuam damsak ung ei ci report pen pia ziahziah, pia ziahziah. Tua bang vangliatna no khat Jesu in a piak tak ciang nungzuite zong a sung uah hih kisakna khat hong om thei. Ahi hang tua bang hih kisakna om tak ciang amau zong a khelh lam uh kiphawk pah het lo napi in Jesu in a khelh lam uh a kiphawk nadinga khatvei tak ciang huih, tui tung khawng a pai uh cianga huih khawng in ah a gunkuang uh leh mut mang in ah Jesu mah ci tantan veve uh hi. A siapa uh Jesu mah sam tantan. Tuni na i nuntakna sungah Pasian i phawk loh laitak le Pasian i mangngilh laitak zong a na om thei lua hi. Khatvei tak ciangin ah, gim mahmah ci ni, leitung ci le sa tawh gim mahmah, i taksa bang gim mahmah, i lunggim mahmah, gentehna in ah, sihna bang ci ni in ah, i tate maw, i zi maw, i pasal maw, i sanggam maw khat in ah hong nusia. Thakhat in ah kizawh ding zong baih tuan lo e. Haksa mahmah ding, haksa mahmah ding. Pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh, i thunget zong i thadah mah in ah, ci-a a gen zong om thei hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh, bangbang ahi zongin Jesu i letkip zawh loh hun laitak na lengin zong Jesu in eite hong lenkip hi zaw in. Jesu pen, Pasian pen en i zon mana Pasian a mu hi loin, Pasian in ei hong zon mana en Pasian a mu thei hi zaw in, hong zong masa Pasian hi zaw in, en i zon kik theihna pen aman hong zon masak man na hi zaw hi ve. Halleluiah. Tua man mah a zong Jesu hangin ah eite pen sianthona, diktanna i cihcih pen Pa mai-ah diktanna, ei diktanna le ei sian man hi loin, Jesu sianna tawh, Jesu hoihna tawh hong et mana midik suak hang i cihcih pen tua hi mawk. Halleluiah. Jesu in nang a dingin hong sepsakte, i nuntakna sungah Jesu in bang hong sepsak a le, ci-a khatvei ciang i ngaihsut hun zong om thei. Ko innkuan sungah bang a le, tu laitak Jesu hong sepsak ngaihsun leng bang a le, bang a le. Tua ei a dinga tua pen lungdamna thu a sang khinte a dinga tua dan om nawn lo e. Aw, Jesu in bang hong sepsak hiam hong kici leh, aw, Jesu hong sepsak pen ka hihna khempeuh pen, ka innkuan uh ah ka vai khempeuh pen Jesu hong sepsak hi in, kei sep om lo, ko sep om lo, Jesu sep vive hi. Mete. Jesu in hong ompih man hi, hong vaihawmpih man hi, hong tatkhiat man hi. Ahi hang Jesu a nei lo khat in khat tungah kidong leh, bang hiam Jesu na sep ci leng, aw, Jesu in bang sem a le, Jesu in ah bang sem a, ngaihsun khat hi ngai ve. Ahi hang ei hong kidong leh, aw, Jesu na sep pen tua hi ven, kei an tua bang hong sepsak hi ven. Gentehna in ah innkuan sung haksatna thuak. Dam lo, oh, damna hong pia hi ve. Ahih kei leh innkuan sungah dena gen em, hong nusia khat om. Sihna pen Pasian in ah mihingte a si ding mah hong bawl ahih manin ah sih loh phamawh. Ahi zongin ah tua sihna sung veve ah lungdamna i ngah kik nadingin, thahatna i ngah kik nadingin tha hong pia pen Jesu ahi ve leh. Mete. Tua hi kei leh i it mahmah khat khawng nusiat ciang baih het lo ding. Kei bang ngaihsunsun zel hi. Tulaitak ka tate naupang mahmah lai. Tua hi tak cianga i tate khat bangin ah hong nusia vat ding hi leh cih khawng ngaihsun leh i ngaihsut deuh zong i khitui luang e. Tua zahtaka leitung mi khat in zong a ta it ahih leh i Pa in ei pen bang zahtaka hong it. Aw, a tapa Jesu hong piak pen hong pia taktak mah va kei. Bang hang hiam cih leh amah pen, ei pen ama hong bawl hi ve hang. Ama hong bawlte bang hang aman hong tankhia lo ding. Hong it bel hong it mah ding hi, ci kai ve ken. I hamphat dan mete. Aman hong bawl lo hi zenzen leh. I omna USA leitangah, dena ka gen dan mah in ah USA dollar zek, USA dollar ne, a lum a vot sungah nuamsa, Pasian phat, ei Pasian phawk nuamsa lai. A zaw deuh in ah gam thumna tungte adingin kingaihsun hi leng, Pasian a phat veve, Pasian a nei veve dingin Zogam leitangah, ahih kei leh Kawlgam leitangah haksapi in ah nek le dawn ding zong tawmin Pasian phat le USA leitangah tun nuamsa eueu a, Pasian phat koi ut zaw hong kici leh hih tak kiteel hamtang ding ahi ve. I hamphatna. Ahi hang Pasian hong itna bel Kawlgam ah le USA bel a kibang. Ka cihnopna ei USA lamate hampha deuh i cihna maw hi, hi a. Gam thumna tungte. Tua ahih manin ah Jesu nasepnate i et tak ciangin ah i innkuan ading, i mimal ading, i sep beh ding khat zong om lo. I sep beh ding khat zong om lo. Up ding hi ngiat. Upna tawh lak ding hi ngiat. En sep beh sawm leng i sep le bel kim ding. Ahi hang ei sepna pen kimang tuan lo ding, kizang tuan lo ding. Bang hang, Jesu in sep dingte het lo, singlamteh tawh zo khin ta. Kisem khin. A sem ding ei hong deih hi lo Topa'n. Ei pen um dingin ah, sang dingin ah, zek dingin ah, zang dingin ah, aman tua dingin ah hong deih, ama thupiakte zui dingin ah, amah um dingin ah, amah phat dingin ah, amah minthangsak dingin aman tua hong deih hi ziau. Ei pen tua nasepnate hong deih hi lo. Sep ding khempeuh kisem khinin kizo khin ta hi. Tuni-in ah ei a dingin ah upna tawh la a, upna tawh zui a, upna tawh kalsuan ding Topa'n hong deihna hi zaw hi. A neu 26 hong kahto kik ing in ah, Jesu in, bang hangin tua ci lau na hi uh hiam? Na upna uh neu mahmah hi, a cih khit ciangin, tho in huihpi le tuihualte thu pia a, a dai dide pah hi. Dena ka gen dan mah in ah, upna tawh, upna tawh tua hong sepsaksa la ding. Upna tawh tua a kisemsa la ding. Pasian in ah tua hong deih hi a, ei sep ding peuhmah hong kal nawn loin i up ding, i san ding bek hong kal na hi ta hi. Tua ahih manin ah Jesu in a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, bang hiam na lau uh? Gunkuang tungah Jesu a tu pen nungzuite in thei ahi ve. Huihpi nung in ah gunkuang pen kihot ziahziah, kilok ziahziah. Tuipi sungah a tum ding bangin ah gunkuang pen kilok ziahziah. Tuni in ah gunkuang ahi i pumpi, gunkuang ahi i innkuan sung, dawimangpa'n hong lok hamtang ding hi. Bang tawh hong lok hiam? hong lawh dan kibang lo ding hi. Natna satna maw, sum le pai haksatna maw, u le nau tawh kizopna maw, nupa sung kizopna maw, kim le pam tuamtuam tawh kizopna maw, vai khat peuhpeuh ah i gunkuang hong lawh hamtang ding hi. Ahi hang tua bang laitakin ah Jesu om lo hiam, bang hangin ah hih zahtakin ah haksatna, hih zahtak gentheihna thuak ka hiam ci-in ah Pasian i toh hun zong om kha ding hi. Pasian pen ei tawh omkhawm denin ama deih pen i hopih ding. Upna tawh Pasian Jesu i hopih ding aman na deih hi mawk hi. Halleluiah. A nungzuite in Jesu phawk. I gunkuang tum ding hi ta, tuipi sungah tum ding. A genna vuah tuipi sungah i gunkuang tum le eite zong si ding hi hang ci-a phong ahi ve le. Jesu pen a nungzuite in ah tua haksatna khempeuh panin tua a thuak haksatna pen Jesu in a thei lo sa in ah a va phot uh tak ciang a Lai Siangtho gen dan bel Jesu in phong kei henla, amah phong kei henla, upna tawh thu pia leh, ahih kei leh upna tawh tua tuihualte thu ngen henla, ahih kei leh thu pia leh pen dai ding hi a ci kai vekin. Bang hiam cih leh Jesu in bang hangin ah hih zahtakin upna neu na hi uh hiam ci ahih ciangin upna tawh thu pia leh bel tua tuihualte bel dai hamtang ding hi ci-a a gen nuam hi a ci kai ve. Tua ahih manin ah hih munah lau kei un mete. Amau pen Jesu tawh kikhawl ahih manin ah Jesu a phut uh tak ciang Jesu in ah na upna uh neu hi na na ci. Israel mite Egypt gam panin ah Kanaan gam zuan dingin hong pai uh. San Tuipi hong kan masa, ahi na, San Tuipi a masa pen. San Tuipi hong kan ding tak ciangin ah leikeu tungtawnin ah Topa'n paipih in. Leikeu tungah a pai pen Israel mite bek hi loin kuate zong pai hiam cih leh Egypt galkap teng zong leikeu tungtawnin pai uh hi. Ahi zong Israel mite ahih leh amau pen Egypt gam panin ah Kanaan gam lam a zuan dingin ah a va pai uh hi a, amau pen thuciam, amau pen kamciam, kamciam hi a, amau pen a kisamkhia a pai ding hi-in. Ahi zongin ah Egypt galkapte ahih leh amau pen a delh hi-in a kilehkik dingte hi uh hi. A nih mah un ah leikeu tungtawnin ah tuipi laizangah hong pai, hong pai, hong pai tak ciang Pasian i kamciam ah a sapkhiat Israel mite hong suakta in, a nungah a delh a kilehkik ding ahi Egypt galkapte pen leikeu tung pai veve pen tuipi in, tuipi sungah a vekpi-in a simang uh hi. Pasian i kamciam tawh a kalsuan, Pasian sapkhiat Israel mite ahih leh tuipi panin suakta uh a, tuipi gal kah uh hi. Ahi zongin ah sapkhiat ahi lo Egypt galkapte ahih leh tuipi sungah simang uh hi. Tuni-in ah nang le kei in ah Jesu sisan tawh Topa in hong kamciam in, na up uh leh, na san uh leh, na nungta ding uh hi. Kei tawh innkuan na hi ding uh hi. Ka kiang hong zuan na hi uh hi, ci-in ah sapna tuamtuam lampi hong tawnin, tua pen lampi khat ahi Jesu lampi in hong zangin, tua a um mi khempeuh pen a nungta tawntung dingin Topa in lampi hong bawlsak hi. Nang le kei pen Jesu tawh hong sapkhiatte hi-in, tuni-in ah huihpi in ah bangzahtan i nuntakna, innkuan sung, i mimal nuntakna vai tuamtuam tawh hong nawk hangin, nang le kei Jesu sisan tawh sapkhiatte, teeltuamte, tatsate i hih manin, Jesu singlamteh tawh na khempeuh zo khin a, Jesu na khempeuh sem khin a, vangam i tun na ciang ding bek zong hi lo, leitung a ding na khempeuh zong zo khinin, vantung i tun nading zong sem khinin, tuni-in ah upna tawh tua sam a, hi lo, zui a i kalsuan ding bek Topa'n hong deih ahih manin, i nuntakna sungah Jesu a nungzuite kiangah, upna neute aw, lau kei un. Thu pia le uh cin dam, no zong na thu hong mang ding hi, a na ci nuam ahih mah bangin, tuni i nuntakna sungah i galpa ze-etna tuamtuamte na hong sep tak ciang, thu pia Jesu min tawh hawlkhia, thanemna, lungkiatna, vai tuamtuam, kil mah pam vai tuamtuam, a ging thei khawng om ciang Jesu min tawh hawlkhia, natna satna khawng om ciang Jesu min tawh hawlkhia. Hawlkhia ziahziah mite, Jesu min tawh dal deih lo. I kam vangliatna zong nasia mahmah ahih manin, ei mahmah kisiansuah ngiat in ah, i hihna khempeuh ah Jesu sisan bang mitsuan in, tuni-in ah a lamdang mahmah Jesu nasepnate nungzuite mahmah in tel zo lo liangin Jesu nasepna pen a kilumlet ziahziah mite, a kisapna bangin ah Jesu in a sep ziahziah bangin, tuni dong nang le kei a dingin Jesu in hong semsem lai ahih manin, i hihna khempeuh tua Jesu mah mitsuanin, tua Jesu mah maingatin Pasian mai a muhte i hih manin ah, tua Jesu mah a beel tawntung dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Thungetna nei ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah nangma kammal tungtawnin Topa mimal kim nong hopih a, na Tapa Jesu hong sepsak sa tungtawn ahi zongin kote nong itna, nong lahkhiatna, Pa Pasian, tuni-in ah khatvei kiphawk kiksakin, Pa Pasian, kote haksatna le huihpi in ah hong nawkna, tuipi in ah hong nawkna vai khempeuh, lauhuaina khempeuh, natna satna, dipkuat patauhna khempeuh, hong lausak theihna khempeuh, nangmah a sem thei Pasian na hihna, nangmah a zo khin Pasian na hihna tuni-in ah ka pulak khia kik uh a, hih in ah Topa, innkuan kim, mimal kim nuntakna ah a lamdang takin ah nangma nong sepnate hong kilatna hi ngiat henla, damlote in damna ka ngahna uh, suakta lo mite in suahtakna ka ngahna uh, a kihencip mite in Topa suahtakna ka ngahna uh hong hisak ngiat ta in. Topa, nangma hopihna kisam den ung, nangmah hong kisam den ung, ka hihna khempeuh ah nangmah hong ompih tawntung ta in. Ka kipulak khiatnate uh Topa, mimal kim a ding le tuni-in ah kikhawmna tate a ding ahi zongin ah, online pan kikhawmte a ding zong Topa, nangmah na hoihnate hong musak ngiat in ah, nangma hopihnate hong zasak lai ta in ci-in, Jesu min tawh lungdam ko-in thungen kei a, lungta kong biak Topa Pasian aw. Amen.